Ami Matabari mondirot jer, ibe olode mo somajje ek classmate, echelak pabi oye, dono jone same same dress pinne. So, Matabarit milibongoi. Welcome to my vlogs. आज मैं माताबारी मंदिर क्यों जा रही है, मैं बाद में बोलूँगा। सबसे पहले आप सबको thank you बोलना चाहती हूँ दिल से एक बार, thank you to all. So आप लोग देख रहे हो मैं ATM जा रही हूँ। ATM क्यों जा रही हूँ अभी मैं बोलूँगा। So wait and watch. आज मैं बहुत खुशी हूँ, इसलिए मैं आप सबसे शेयर कर रही हूँ। So मेरा फाइनली YouTube का पैसा आ गया। I am very happy. So guys, मेरा YouTube पहला इनकम। So आप लोग को पता चल गया कि मेरा YouTube payment आ चुका है। So मैं अभी पैसा को लेके कहाँ जा रही हूँ, अभी मैं बोलने वाली हूँ कि मैं माताबारी मंदिर जा रही हूँ। So अभी मैं माताबारी मंदिर में हूँ। So Matabari मंदिर मेरा सबसे आना ये था कि मैं जब भी मेरा YouTube payment आएगा तो मैं सबसे पहले माताबारी मंदिर जाऊंगी, पूजा करूंगी, गरीबों को कुछ दूंगी जितना मेरे से हो पाएगा। So finally आज मेरा YouTube पैसा आ गया। So मैं सबसे पहले मंदिर गई। ये है माताबारी मंदिर जो त्रिपुरा उदयपुर में है। So इस मंदिर को मैं बहुत ज़्यादा बिलीव करती हूँ। बिलीव करने का एक वजह है क्योंकि मैंने आज तक जो भी मन्नत मांगा मेरा सब पूरा हुआ। So इसलिए मैं सबसे पहले इस मंदिर में आया। So आप लोग अगर आते हो त्रिपुरा तो प्लीज़ विजिट कीजिए इस मंदिर में। ये बहुत ही बड़ा फेमस मंदिर है। जो बिलीव करते हैं, बिलीव होना चाहिए, जो बिलीव करते हैं उसके लिए बहुत ही अच्छा है। So I believe दिल से। So मेरा मन्नत था कि मैं जब भी मेरा YouTube payment आएगा मैं मंदिर जाऊंगी, गरीबों को मेरे तरफ से जितना हो सके दूंगी। So आज मैं बहुत खुशी हूँ। ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहिए, keep supporting me. अगर मेरे वीडियोस अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए and subscribe my channel. Keep supporting me. So guys, mor ekkan aja elode jedok parong mui tenga dibatte, je nahi Bujitan mondiro sinore mor tenga dibar aja elo. Hello. Hello guys, se paror tumi bahut bir, lamba birot agong. So ei mondirbo mui bahut believe gorong je boran mago sen thang parapang. So finally mui YouTube post guri jego aro mor YouTube payment ecchon, so first payment tenga loi mui pujo di ecchon. So se paror bahut bir, lamba birot lagi age ami. Mui ecche bahut huji. Ama Chakmagunore bekkunore mui thank you janangor, Bangladesh-o Chakma, Arunachalo Chakma, Mizoram-o Chakma, Tripura Chakma, more support guribatte thank you monottun, more ingiri support guri theyo, je nahi mo video gun so, je nahi more support gore, je nahi mo channel-o subscribe guri de, taratte ecche hoikkani hoda hobar sang. So ecche mui olode Matabari mondirbot ecchonge, more baluk jone comment goron hitte bile mui Hindu mondirot jang, Buddhist one o Hindu mondirot jana ekkan karon age, je mondirbo nahi manuje sotto hon se mondirbot hamakkai ekbar jebar mone hoi. So ei mondirbo bekkune sotto hon, ei mondirbo bana Hindu noi. Tripura, Debbarma ho, Tripura ho, bekkune mondirbore manon, bekkune jade jade ejon, durot durottun ejon. So ekbar muiyo ei mondirbo jeinei je nahi mui bor makkong, se boran mor puripunno oye. Settun duri ei mondirbo mui ekdom monot mane iye oye, believe ekkan oye. So jiyen nahi mui bor magong siyen pang. Honodin no pang noi. Je boran mui makkong se boran pang. Esene mui ei mondirbore bohut believe gorong monottun. So mor YouTuber obar bohut bojorottun duri mor ekkan dream elo, bohut YouTube hullong, but mo YouTube hono din no chole. So ekdin mono duk one mui Matabari mondirbottun bor makkong, please mo ekko YouTube channel chole de. So next dine mui video baneyong, loge loge mo video viral oi jeyegoi. E senette mui bohut ei mondirbore believe gorong. Tumiyo judi ejode oi Tripura hamakkai ei mondirbot eccho, jar nahi hissu bor magibar age, har hi ye age, bor magi se paribagi. Hintu ekkan monottun hintu believe gora porede ai, monottun bicches ta porede, bicches tele o jai oi. So mui ei mondirbore bohut bicches gorong. Ei mondirbot ele ekkan monan mane gom lage, siyeno hobor pang mui, mane monan gom lage. Bana nahi Bangal noi, Hindu noi, ei mondirbo Chakma, Debbarma, Tripura, tribal jikko nahi agon Tripurat, bekkun ejon ei mondirbo duro durottun. Ei mondirbo ekko sotto mondir hon. So more ingiri support guri theyo. Ton hamakkai janibar mone hor mui hukko tenga peyong. So YouTube-e de allow no gore hudukko tenga peyong hobatte. To je mui tomare example dinei di hom hudukko tenga peyong. Mui jikko nahi YouTube tenga peyong, se tenga undo mui ekko guri muri fridge hini parim sidukko tenga peyong. So jikko ok hom ok bej ok hintu ekka monot ecche huji lager, first time mui tenga hamangor seyo YouTube-ottun. Ekkan monot mane huji lage, hono din mui tenga no hamang. First time mui YouTube-ot tenga hamangor, aro YouTube ona ekkan dream elo, se dream ano puro oye. So aro ekkan hobar sang, mor 5000 subscribe o complete oi jiyegoi, bekkunore thank you, dhonnobad.